Hello, and to Abugina. Hello, beautiful people. Good morning. Mwazi kubanji konse kumene muli. Anyway, lero li ndithu tisanapitilire tiuzane pano kuti lero li kuli news zambiri kwambiri. Lero li komanso lero liso pali mpata wambiri. Lero li nde kukhala ndithu ma update ochuluka ndithu pang'ono. Ndiyebe tikhale pomwepo lero li manso tiuzane like timalize lero li tikambe zonse. Right, so actually tiyambe ndi Kursk. Kursk ndi dera limene lili ku Russia, limene ndithu kuli ma nuclear plants, nuclear power plants. Yeah, amene ndithu apangidwa attack. Komanso oil refinery. Nkhokwe za mafuta ku Russia, ku dera la Kursk, dera limene lili lapangana border ndi dziko la Ukraine. Dera limene lili Kursk ndi deraso limene nthawi yake linapangidwako invaded, linapangidwako attack, kulandidwa ndi asilikali a dziko la Ukraine. Chifukwa chonena kuti governor wa dera limene lili amaoneka kunena kuti pena pake zochitika zake zimadabwitsa kwambiri. Sanali busy kuteteza derali, komano anali busy ku amangokhala basa. And zochitika zazi makayikisa fota amakhala ngoti agwiza ndi adani. Ndiye mpaka na derali linapangidwa attack. And amakaniza kutumiza ngati kurusa asilikali mmoja wangu kuti apange active ground. Like sama sign la mmoja wangu zimene zinadabwitsa anthu. Anyway, mpaka na panafika poti Putin atadziwa zimene zizi anampanga fire, anachosa ntchito, kenako ndikupeza kuti anangopezeka wamwalira. Yeah, nkhani yake paja inali yoti pompa tinazayilengeza nkhani yake, and yeah, anapezeka mgalimoto wake wamwalira, komanso ndi futi ndi zipolopolo. Yeah, osadziwa kuti wabuphandani ka waziphaika like sizimadziwika. And pa nthawi imene anthu ati mabungu yacho kuti omenyera ufulu emo kuti makuti pamene anamba papa tipange makuti ananga uzoti kaofesa kangu ratseka nekaibwa chifukwa tili ndi zochita zambiri, tili ndi ntchito. Ndiye sitingakhale busy makambirana zoti tifuze za munthu wina wake oti munthu wake so watipasa mavuto oti pakana ndiyera mwalandidwa. Anyway, nkhani imene inakhala ngati yatsekeka, and lero ndithu asilikali a Russia analitengaso, asilikali a Ukraine anathamangitsamonso. Yeah, kenako zapeza kuona kuti dera limene lili kwapangiranso attack kanamba 2. Kunapangiranso attack payambirira, komanso panoponso kwapangiranso attack Sunday dzulo, limene Ukraine inali ndithu ikukondwerera chisangalalo cha independent from kuyambira 1991 pamene iwo adalengeza kuti ifeyo ndithu tili patokha kuchoka mu Soviet Union imene tinakulongosolani ija kuti kunali Russian Empire, kunali Soviet Union. Ndi imene momo Russia Ukraine idatuluka 1991, komanso ndi nthawi imene Soviet Union inapanga dissolved kuti basi yatha. Ndi iwowa analengeza mu 1991 kuti basi feyo tamaliza basi. Winali yesa, not only them, kuma winali yesa. Ndi iwowa Sunday linalenga tsiku lawo loti basi tendi tikondwelere. Kuma pokondwelera apa, after kondwelera apa, pamene iwowa ndithu amapanga amapulitsa nuclear power plant, komanso oil refinery. Komano tsono issue ya nuclear power plant ndi issue imene ili very sensitive, yoopsa kwambiri. Sitikuzoti zotsatira zake zikhale zotana, kuti Russia ipanga zotana, chifukwa apapa zaoneka kuona kuti pamene papa ndi kuti it's zovuta kwambiri. Yake nuclear power plant kuiphulitsa. Oil refinery, bola oil refinery is like nkhokwe za mafuta ndambiri mbiri ku Russia, right? Awamankha nkhokwe yokhayo bano nuclear power plant. Anyway, ana zemitsaso mwachangu before sinapange like palibe amene anavulala kapena kumwalira chifukwa othamanga ndikutani ndikuzimitsa
moto umene unali kumene koko. Anyway, by the way, pa nthawi imene iwowa a Ukraine amakondwerera Independence Day yawo, ndithu Zelensky anayankhula motsindika kuti pepani ifeyo tikufuna ndikuyesetsa ineyo ndifuna ndikumane ndi Putin, ndikumane naye Putin, ndikumana naye kenako tuone kuti tipange bwanji. Komano yankho la ku Russia limene amayankhula foreign minister Lavrov, foreign minister ameneyo anayankhula mwachimvemvemve kunena kuti Putin sikuti akukana, Putin sakukana kuti tikumane, mukumane, tikambirane. Koma chimene akufuna Putin nchonena kuti mukamapita kukambirana, mukapita kokumana, mukhale kuti mukudziwiratu kuti ma conditions ake iye mwavomera, ndoti iye akupita kumene koko kuti mukangosayinirana. Komanso remember kunena kuti amene akasayinire zimene zozo sakakhala Zelensky, chifukwa Zelensky sali legitimate leader wa Ukraine. Kama kuti Zelensky pacha nthawi zisankho tonadutsa tupacha, Zelensky amene kuti akhale kuti avote, ndi Zelensky like amangoti ya papa nkhondo makuti ndezi sankho kulibe, ndesi like nthawi yake natha kale ndi Putin akuona kuti ifeto sitikufuna iweyo. And zimene zikugwiza ndi mphekesera imene imamveka kuti ma-Americans sakumfuna Zelensky, afuna Joseph. Then it's like zikupezeka kuona kuti Russia komanso ndi ma-Americans akuyankhula same language. Komanso sikuti ndipo khala pamene akuyankhula same language. Language ina ndiyokhudzana ndi territorial issues, kama kuti swapping, kuti nkhani yoti Russia itenge malo amene idalanda kale. One, komanso Russia itenge ikanize Zelensky kujoina NATO. Ndiye mumvetsere makamaka Vice President USA amene ali JD Vance akuyankhula kuona kuti akuchemerera Russia kuti Russia ili very flexible, like president ujeni vice president amene Russia at least kuyesera mbali yake kuti ikhale flexible, ikhale yofewerako kuti akuluakulu ma conditions ndi awatete pangenize. Komano ziona ngati Ukraine yo ndimene ili opposite, khangati Ukraine ndimene ikuvuta pamenepo. Number 2, mopeza kuona kuti pamene JD okay, they've actually been willing to be flexible on some of their core demands. They've talked about what would be necessary to end the war. Of course, they haven't been completely there yet, or the war would be over, but we're engaging in this diplomatic process in good faith. The Vice President amene tunzora he's siding with Russia. Ndemuoneso kuti Lavrov akamayankhula nkhani yokhuzana ndi Putin, akamayankhula nkhani yokhuzana ndi Zelensky. Lavrov ndi minister, foreign minister wa Russia. Iye akumayankhula kuti chani? Iyeyu akumayankhula kuona kuti ma conditions itu sikuti kulibe. Kama kuti sikuti Russia tu siyufuna kumana ndi Zelensky. Ayi. Russia, Putin atha kumana ndi Zelensky. Koma pamene pote mvane bwino. Pali ma conditions amene Putin akufuna. Ma conditions amene kuti iye wavomera kuti akupita kwa kumana ndi akatheka. Iye Putin akamanyamuka akamapita ku actually malo ake ndo omwe asankha kaleso before so naliso omwe also kunali ku Istanbul ku Turkey. Neno akona kuti ngati zingakhale zona kuti Russia Putin apita umene koko afuna adziwiretu kuti umene kuti ukasainana madilo atwacha. Yes, zina zitokambirana komano zinthu ziwirizi. Ukraine isajoine NATO. 2, Ukraine ivomere kuti Russia itenge malo amene idatenga kale. Right? Ndiye no issue imene iyi ikathe akavomera tipita. Koma akapanda kuvomera there's no need kuti ife tipita mene koko. Ndana yankho kuti mufati tingopita likangotenga ma pictures. Chifukwa tikangopita mene koko tikakhanga tungovomereza kuti basi this is a legitimate leader. Kuti amene basi takhanga tamvomereza kuti ndi president idi. For ife sort of ndi president. Zelensky, the issue is clear.
ndino akamayankhula ndimafuna zoti akamayankhula mukamumvetsera akamayankhula video ndikupasana kumapetoko akumanena kuti which is against President Trump kuti Ukraine Zelensky akukana zosinthana malo which is against President Trump. Zelensky akukana akunena kuti palibe amene angamuuze zochita, palibe amene angamuletse kujoina NATO, which is against President Trump and its allies. Kuti zimene zili against President Trump. That means Trump ndi Russia ali limodzi. Like, you have to understand something here. Kwanina kuna zoti iweyo mwina a good example. Iweyo ukulimbana ndi nzako. Nzako uyu amene nonse pali okuweruzana, pali wamkulu wanu amene angapanga sort out ma issues anu, mkangano anu. Ndezipezeka kuona kuti nokaso mukuzoza kuti osovayo, mediator wamkulu wanu mukumudalirayo ali mbali ya mdani wakoyo. To the point, to the maximum, to the extent, kwa size yokuti mdani wakoyo awukhalanso mpaka ni mphamvu zoma kuuza iwe kuti iwe inu tamamverani inu akuuzani, tamverani zimene akuuzani munthuyu. Khanga kuti iwo ali limodzi ndithu. Like, iwe ndi amene basi ukulakwitsa chinthu chilichonse, iwe pa bidino kupanga, iwe basi ukulakwitsa basi. Issue wina akuza tase mala wako nditenga. Iwe osapengeza kuti zakuti. Then osova mlandu wako azukuza akhale mbali ya uyu completely. Analysis ina memene anapanga Jeff Sachs. Timakamba ucha, timakuza makambangisa chucha. Anakamba kuona kuti Trump usaza joina team yo loser. Trump does not want the losing hand. This is why it is more likely than not this war will end, because Trump and President Putin will agree to end the war. Here as a joiner, team you winner. That sanga joiner Zelensky as a joiner Russia. That's all. The Tanzania Menaguankula Lavrov, foreign minister of Russia. It's like the Trump alimodzi. Also I will blame nani? I will blame Zelensky. I will panga Zelensky kuti yeyo akupanya malamulo a Trump. Malamulo agari si a Trump, malamulo nda Russia. Komano Trump wavomereza malamulo kuti iwe Zelensky tango vomera za malozo tango pereka malo iwe. Kuti banje. One. Tamvera zimene akuuza Russia zikuti usajone nawo NATO. Like Trump, like, I don't know, like... On stage is not what we believe is useful. We are not against him playing games and playing various shows, but it is not going to resolve the issue because he publicly stated that he is not going to discuss, and other American colleagues who stated the territorial issue must be on the table. He clearly stated that nobody can prohibit him from joining NATO, which is again categorically challenges what President Trump was saying. Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready for a summit. And this agenda is not ready at all. And Zelensky said no to everything. We cannot meet just for him to have a picture and to say that now I am legitimate. Legitimacy is another matter because irrespective of when this meeting might take place, and it must be very well prepared, the issue of who is going to sign the deal on Ukrainian side is a very serious issue.